Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, kinasarsarita ni Lindon ni Ruben, kabayatan ti pannaturog na. Nakunana iti bagina adi na pampanawan ti kabsat na, nga uray agpaggadan dagitoy. Nasaysayat pa'y kanon adwa dalaangan na matay, ngem ti panawan dati tunggal maysa. Iti sabali a bangir, pampanunutan pa'y ni Mr. Fortesa dagiti baga naglaon iti kwarta, anabati da iti mansyon. Nakunamot ni Doña Dolores asaan amaan ano dagiti kwarta iti basement ti mansyon. Iti daytamot lagundaway, nagturong dalindon ken sinay iti turod. Naglabas ti kanito. Impudno ni Lindon ti marikriknana ken ni Sinay. Sinungbatan met adagos ni Sinay ti ayat nga indaton ni Lindon. Kabayatan na, agsarsarita dala kay Ignas ken Pangulo Baltasar. Itagagayem, tenggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Baltasar, makunkonsensyaak. No apay asa anak asim murot kadakwada arim maot. Linapdandak lang amin dagiti agkabsat. Gaputa di da kayat amay sagmakaka. Adon tinasursuro da Ruben, kilindon alumaban. Agasem, duadalaeng arim maot. Ngem ado, ti pinatay da. Wen Baltasar. Agsaga naman ang daiji ang Mr. Fortesa. Gaputa kadwadak tumetten arumaot. Saan la, ada kayo ti rumaot iti grupo ni Mr. Fortesa. Kamagong, si dadaan ti tribo mi at tumulong kada kayo. Baltasar. Adula unay, dagiti pasurot ni Mr. Fortesa. Iso, at tukadan tayo mat ida. Tapno agkibusen, ti kinadagas, dayjay at tao. Oh, anya ka din ti mapasbasamakan ka, Lindon. Kitkitain nak matlatan. Mababainak pekit din. Gaputa nagpintas ka, Sinay. Naidumduma ti kinapintas mo. Ang mga nukon ko namlaang dayta. Saan? Talaga napintas ka. Ibagakan ka ti agpwesto. At damot nakariknaak idi iti ayat. Ngam saan kami anay kari iti tunggal maysa. Inayat ko day babae. Impariknakan ko na tinalaos apan nagayat ko. Lindon. Nagmamauyongak day babae. Katjak ammo dagiti inararamid ko. Aging gadimtang tigundaway. Anagbalina kon ama naging bubukod. Anya? Isulatan ti pampanunotek. Isulatan ti pagtaytayakan ti lubong ko. Lindon. Kunak nun ay pariknak aminan kan kwa na tinapod nung maayat ko. Ngam saan gayam. Gaputa nagbanag laeng nga ubaw daytang apanagayat. Lindon. Saan gayam ati pusok tinagayat. Nudikat ti panunot ko laeng. Nagpailuyusak iti idikdiktar ti isip ko. Banag asan arumbang. Naunag ti kay papanandag iti balbalikas mo, Lindon. Nas ka na maamuam tinapalabas ko. Kan kayat kumat nga ibuksilan ti amin. Tapno malaganan ti barokong ko. Lindon. Napalabasan ti amin. Numabalin. Jakon kayat alagipan pa'y dagiti dakas anapasamak iti biyak ko. Tilaan ko man masakbayan ti panunutak. Ngam saan mat amabalin. Gaputa sursuruten naklatta. Titugot, tinapalabas ko. Manang Celia, nakasagana ka din dagiti imutan ta iti restaurant? Wan, senyorita.
Naurnos ko aminan. Pasensya ka no saan ka natulungan anang isimpa ka dagiti mausar ko iti restaurant. Inring pas ko pa'y ngamin dagiti daddo maapapeles ti negosyo. Awan anyaman na, senyorita. Amok ama kumikom ka amangas asikaso kadagiti negosyom. Awan ti rumbang apagdanagam. Gaputa adda aklaang ditoy at tumulong kan ka. Agyamanak malang salya. Mababainak lang amin. Gaputa adulauna yan ti aramidam. Anya ko ma, senyorita. Saan man aday ta ti panunutam? Ibagam lata kanyak dagiti trabahuak. Sa anak nga agreklamo. Manang, nagsaya at kaatao. Nagasatag, gaputa dimtang ka iti biyag mi. Nagbasulak iti babae nga inayat ko iti kastaunay. Ngam nagbabawya kon dayta. Di makalak, adyak nakarik na iti pamatag, kan panagayat. Isuasaan ang nasursuro ti pusok, no kasano ti agayat itinapod na. Anya, Kinadakas ti agar-ari ti kaunggak. Riribok ti sapsapulan na. Siyak jay tao. Adi na ammo ti agpakumbaba, ken agpakawan. anya, Kinulaapan ti kinadakas ti kaunggak. Kan tila ang pagsaya atak ti pinanunot ko. Umumkis ti gura iti kaunggak. Dakas amin alinaon ti panunot ko. Lindon, Nagpaiturayak iti dakas amarikriknak. Aging aging ka nga. Anya, aglawa ka matan, Lindon. Diyaka mo. Nurumbang pa'y langay bagakan ka da ito eh. Anya nga minday ta. Pimatayak, sinay. Sino ti pinatay mo? Pinatay ko ti maysa kadagiti napatag kanyak. Anya, Diyaka mo. Anapatagayam kanyak dayjay a babae. anya ti kayat masawan, Lindon. Pinatay mo, di ibagbagam anak arik na am iti ayat. Saan? Sa bali a babae ti dakdakamatag. Anya, Sigurado ka durman. Kan gura enak. Numaamuham tipod no. Imbagang mat, di ka una aggargaraw, Ruben. Sa diwa pa'y latisugat mo. Pasensya ka nang kal. Maktanga na kakanayaw na nakaida. Ano samti agpapig sa Ruben? Sumagmamanula alawas. Naananayon ang nagimbag dagiti sugat mo. Wanang kal. Katagyamak launay kada kayo, kada Pangulo Baltasar. Gaputay nagasandak. Kabisado minkin ni Baltasar ti mangagas kadagiti napaltugan. Nabayag mat apanawan. Anagkuyog kami anakirangat idikin ni Mr. Fortesa. Uncle. May salaang agagangay nga agindag idi ni Baltasar. May samot a biktima ti kinaranggas. Nailupit-lupit, ken nairuruman. Inagaw dagiti buklis at tao, dagiti daga-asuksukayan na. Anya. Limaban, ngam napaay laeng. Gaputa babak ng atat tao dagiti nagbalin a kabusor na. May sa idi ang mabigbigbig a vigilante day di agilang amayo. Isu tinasitgan na. Kat nagkidaw iti tulong. Day di agila tinagtignay. Kat pinatay na dagiti aga-agab iti daga. Kastamot ten dagiti buklis iti kagimungan.
Uncle. Nagbalin kami mat idi nga agkabusor iti day di agilang amayo. Kasano na pasamak dayta, Uncle Ignas? Aktibo akpayla idi iti armada ti pagilian. Agdinamag idin tinagan day di agila. Pagbutbut ngan dagiti kriminal. Ken dagiti leader ti sindikato. Anya? Adda idi strike mission ti armada. Kinamag dagiti bandido ti may sa negosyante. Kadda kami amusang tinagresponde. Uncle Ignas. Siyak tinagsilbi a combat leader dagiti musang. Inda ulwak ti Platon. Kat pito nga agpangato ti bilang mi. Uncle. Iti saan aninam na maapagtang. At damat gayam may sa agrupo nga agturong iti positive side nga ayan dagiti bandido. Impagarup min. At dagijayan a bandido ti target mi. Nagkurus ti dalan ti dua banag. Aging gaalimaban matan. Dagiti target mi a bandido. Di kan pilitan amang ibaga. No asino ti babae a pinatay mo, Lindon. Dep-depak ti babawik. Gapo iti dayjay nga inaramid ko. Aging gaita. Us-usigan nakpaila ti konsensyak. Lindon. Ngam nagbabawi akong dayta. Kurang pa'y ti aramidak ita. Tapno masulnitak amin ang nagkurangak. Lindon. Kabalak nga isakripisyo ti biyak ko. Tapno laang malitupak ti amin ang nagkurangak. Kasta gayam, Uncle. Wen Ruben. Inda ulwan day di agila ti may sa agrupo. Nagpaut ti napasamak arangat iti day di agundaway. Anya? Ti saan analawag kanyak. Nuan niya ti misyon ti grupo day di agila. No apay ari na utdamat dagiti grupo dagiti bandido. Uncle. Iti saan ang nagbayag. Naglibas dagiti prime target mi. Katilaangan grupo day di agila tinabati. Da kaming tinaglalaban. Nauyong, ken naturad day di agila. Awan ti pagbutbut nga na. Anya? Kabayatan ti rinupak. Nagsango kami iti day di agila. Agpada kami meten ana ibusan iti bala. Naghantuhan kumbat kami. Nasipot, ken napartak ti garaw na. Dandanisan nga agdiso dagiti danog ko ken kuana. Nagsina kami laangan. Idi pinaltugan dak dagiti kakaduana. Kalaatak ati maray. Ket naglingadak iti dakkel abato. Nagatras ti grupo na. Ket da kami laangan amusang tinabati. Nagbaligi kami iti day di amisyon. Ket naalam iti negosyante a kinemmag dagiti bandido. Uncle. Napalabas ti panawan. Naamwaklatan amay sagayam ama nagtulong day di agila. May salagayam ti misyon mi idi. Ti mangispal iti nakemmag a negosyante. Uncle. Saan laan namin san adaras ti panagkuros ti dalan mi iti day di agila. No di ket nagbalin a masansan. Oh, aburido ako, honey. Apay, honey. Sana basta makagaraw dagiti tattaok nga gideliver ka dagiti kontrabando. Gaputa nakaalerto ita dagiti otoridad. Anya? Buisit! Madadailan ti taray ti negosyok no kastoy ti mapaspasamak. Anya nga tano paltugan nyo matanda giti pulis. Tapno matay da aminon. Di mo mo ti sasawem, honey. Sana kaskarina day tangay magpagam.
Anya? Oray nagado dagiti buyot ko. Saan da ka ba ilan na patayan dagiti pulis? Wan nga agpaisoan niya, honey. Talaga ba't, honey? Sigurado, anadadail ang tinagan ko kas may sa amabigbig-big ang negosyante. Nabayag a panawan, ana idistino ak iti adayo a lugar. Isung awan matindamag ko, maipapankin ni Anastasia akabsat ko. Uncle. Iti may sangal daw ang nagawidak. Tapno makitak ni Anastasia. Naklaatak-laangan. Idi makitak day di agila, iti pagtaangan ti kabsat ko. Anya? Nagpinaturong kami iti paltog. Dinamag ko noon niya ti araramidan na iti balay ti kabsat ko. Inlawlawag mat day di Anastasia ti amin. Nga dan relasyon da ken ni Agila. Uncle Ignas. Amom Ruben. Leonardo Falcon. Tipudpud no anagan day di Agila ang amayo. Anya? Leonardo Falcon? Kunam, Uncle? Juan Ruben. Ti apelyido na Falcon. Tinangalaan da itinagan ng Agila. Kastagayam, Uncle. Juan Ruben. Adu pa iti saan yung ammo, apakasaritaan day di Agila. Uncle. Iti saan ang nagbayag. Naamwak ti ugali na. Kandag iti ilablaban na prinsipyo. Saan alumablaban kadag iti otoridad. Katdag iti lang managdakdakas ti patpatayin na. Anya? Aging ga nagbalin kamin anasingad. Iti day di Leonardo Falcon, alias Agila ang amayo, ken ni Lindon. Diyak kabaalanan nga ibalikas ti amin, Sinay. Amang ano kaguran akon. Gapo ka dagiti imbagak kan ka akinadakas ko. Di kan tupulos kagura, Lindon. Ha? Pasat latibiyag ti tao tag basol. Saan tayo a perpekto? Ngam adda sila ti panagpabawi. Awan ti agayat asaan a masakitan. Ngam da ito'y titandaanam, Lindon. Kasilpo tila dingit tiragsak. No addaman saam ana ipumpan iti barokong mo. Agasan to dayta ti baro nga ayat. Sinay. No nasaktan ka kan ayat. Ayat metla ti makaagas. Siyak ti ayat mo. Amang punas iti nasaam a napalabas mo. Naglabas manon ti panawan. Katyak mat tinagdisuan ti adu aparikot. Awanan ti sabali at tumulong kanyak. No di day di Agila. Uncle. Nasingad idin nga aggayam da Agila kan Leon. May sa prinsipyo ti ilablaban da. Nagbalin na uni tinagan da adwa. Aginggang alukuyin idan ni Mr. Fortesa. Ak kumapang iti grupo na. Anya? Nagkadkad dalyon kan Agila. Iti kayat mapasamak ni Mr. Fortesa. Riniribok mat day di General Barbosa ti panunot ni Mr. Fortesa. Aging ka nagplano da. Apatayin dala ang dalyon kan Agila. Tapno awanan ti agbalin at tubang. Kadag iti illegal a negosyo da. Kastagayam tinapasamak, Uncle Ignas. Juan Ruben. Uray siya ka. Adu pa'y tisaan ko nga ammo. No apay analaing ang makilaban, day di Agila. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen,
Di tuloy tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.